tau huab tais. Vaj Huam, ua li cas koj ho tsis pw? Yog koj yuav mus dab tsi? Kuv paub hais tias koj tus txiv ntxawm yog tus neeg uas coj li cas thiab nws yeej yuav tsum coj cov kab liab ntawd mus tso rau lub tej li liaj ib yam nkaus. Kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav tawm mus soj me ntsis xwb no. Yog hais tias txhom tau koj tus txiv ntxawm lawm, koj kuj tsis tas yuav yuav cov kab liab ntawd kiag li lawm. Ob, tsis tau, tsis tau li no. Yog hais tias lawv ho tso ntau npaum li cas ces haj yam txaus kuv siab. Vim hais tias kuv xav tau cov kab liab ntawm no ntau heev li na, koj tsis paub los? Tiam sis mas Kab Zuag, tsis tas yuav mus ntxiv kiag li los? Koj tsis txhob rau kuv txoj kev khwv nyiaj, nws plam ntawm kuv xib teg kiag li os, koj puas hnov? Hmo no kav tsij pw hauv tsev no twj ywm xwb, vim hais tias kuv yuav saib ntsoov koj, tsis pub koj txov ib kauj ruam mus qhov twg li na. Ua li los tau los mas, yog li ntawd kuv mam li mloog koj hais no. Zoo heev li, yog li ntawd ces rov qab mus pw, lig heev li lawm. Mus lawm. Tau huab tais, yog li ntawd peb ho puas yuav mus soj lawm no? Nej twb hnov kuv tus poj niam hais tag lawm tsis yog los? Kav tsij rov qab mus pw, muaj li cas kuv mam hu nej. Ua li os tus huab tais. Twb muaj teeb meem loj tag npaum li no lawm, koj yeej tseem pw tsaug zog tau thiab los? Tiam sis koj tsis txhob ntshai na, txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim los kuv yeej yuav tiv thaiv koj kom kawg nkaus kuv lub peev xwm. Cov niag kab liab ntawm no na, yog hais tias muab saib sab nraud los nws tsis txawv ib yam li kab piab txiaj yeeb, tiam sis mas thaum kib tau lawm nws tsw qab heev li os. Kuv twb hais lawm ne, hais tias no tsis yog cov kab liab, lawv hu hais tias yog cov cw liab li ntawd xwb. Yog cov cw liab los? Sab las. Tsw qab tiag tiag li os, nej sim saj mas, qab heev li lawm. Vaj Huam, Paj Di, nej saj mas. Tsis ua cas, wb tsis xav saj. Yog hais tias tsis xav noj ces txhob tu siab na. Tos rawv sab Kab Ntsuab, kuv yog koj tus txiv lawm, yog li ntawd no cia rau kuv yog tus uas saj ua ntej. Yog ua li cas cia rau kuv ib leeg ua xwb na. Ua luaj. Nws cov nqaij thiab cov kua qab zib tshaj plaws li os. Tseem muaj ib co kua qab zib thiab qab rog nyob rau hauv. Yog hais tias zoo li no, noj ib tag kiag los yeej tau, vim hais tias qab heev li na. Nws qab npaum li ntawd diam ntag. Yog li ntawd kuv saj thiab. Muaj tseeb kawg os, nws qab tiag tiag li lauj. Kuv twb hais rau neb lawm ne, hais tias nws tsis yog kab liab, lawv hu hais tias yog cw liab, nws qab heev li hos. Wb ntseeg koj los. Kab Ntsuab, cov niag kab txawv txawv ntawm no, os, kuv hais yuam kev lawm, cov niag kab liab ntawm no, txawm hais tias coj los ua zaub mov nws ho yuav zoo noj los, cov niam txiv pej xeem nyob hauv lub zos no lawv yeej tsis tau noj los dua li. Yog hais tias coj mus muag tim tej tab laj lawv ho puas yuav yuav? Tsis nyuaj li, thaum xub pib ces nrhiav tus neeg los pab kuv yuav xwb. Ha, nrhiav ib tug neeg los ua txuj dag yuav ua ntej no los? Kuv muag cw liab os, kib saum cov hub txov, nws qab heev li lauj. Yuav mas, yog tsis qab tsis tau them nyiaj li na. Tau muam, koj muag cov niag kab dab tsi no cas tsw qab ua luaj? Cov cw liab. Kab liab xwb los sav? Cov txuj lom thiab cov hub txov. Cov niag ntawm no yog kab liab kab noj nplej xwb los sav, noj tuag tsis txhob yuav no. Xwb los sav. Xyov noj puas tau los kuj txiv. Txav seb cov ntawm no kuv tau noj dua lawm, nws qab heev hos. Kuv mam saj kiag os. Cov kab kom noj tuag na. Qab tiag tiag li os. Koj txawj kib heev. Tsis hais lawj thiab xwb, kuv nyiam tiag tiag. Yog li ntawd no kuv yuav li ob tag li ntawd na, muab ib tag rau kuv noj ntawm no kiag, tau kawg mas los. Ua koj tsaug ntau. Tsis ua cas. Hov, nej saib seb mas, nws nqa coj mus noj lawm tiag, saib ib pliag mas nws yuav fua cheej tod xwb ntag los mas. Hov, ntawm no yog cw liab los sav? Cov neeg uas nyob hauv nroog xwb thiaj li yuav tau noj, cov cw no mas nws qab thiab kim heev li lawm. Tsis tas li ntawd xwb los haj tseem nrhiav nyuaj kawg nkaus li thiaj tau noj. Xav tsis txog tias nyob rau peb lub zos no xwb haj tseem yuav muaj cov cw liab no los rau peb noj thiab. Os, tus muam, muab ib tag rau kuv. Kav liam los mas. Os, kuv los kuj muaj nyiaj kawg thiab ces lub lauj kaub ntawm no kuv yuav tag nrho na. Huaj, koj tus ntawm koj na, kuj yuav tsum cia rau cov tuaj ua ntej saj thiab me, tuaj tom qab ua cas yuav tuaj chav khem li ko. Yog tus ntxhais yom, muab ib tug kuv saj thiab seb yog tias qab tiag kuv mam yuav thiab. Ub, ub, zoo cas xwb. Ub, cov kab liab no qab tiag tiag li na. Ab zib thiab qab rog tib si. Yog li ntawd koj muab ib taig kiag loj loj los rau kuv na. Txav kev tso seb. Koj muab ib taig rau kuv thiab na. Ua li os, koj taig tau lawm na. Tus muam, ib taig rau kuv thiab. Ua tsaug ntau na, no yog koj li os. Vaj Huam. Kab Ntsuab, koj tsis ua li cas puas yog na? Kuv tsis ua cas, tsuas yog hais tias xaus nag rau kuv me ntsis xwb. Yog li ntawd hmo no ntshe koj yuav pw hauv chav ntawm no tsis tau ntxiv kiag li lawm puas yog? Yog li ntawd koj kuj mus nrog kuv pw hauv kuv chav, tsuas yog hais tias pw hmo no xwb. Kuv yeej xav li koj thiab. Kab Ntsuab, koj ua dab tsi li ko na los? Kuv yog hais tias kuv yuav pw nyob rau sab hauv no. Koj yuav puas pw li no tsis tau na. Koj yuav tsum pw saum lub txaj saud. Koj kev txhab los twb tseem tsis tau zoo, koj kav tsij pw saum txaj ho kuv ces mam li pw sab hauv no. Kuv lub kev txhab no los nws twb zoo ntev lawm, thiab tshuav ib yam los tsis muaj ib tug txiv twg es yuav pw saum txaj ces yuav tus poj niam pw hauv av li os. Los los Kab Ntsuab, los kav tsij los pw saum txaj no. Hmo no koj pw saum txaj na los kuv yog txiv neej mam li pw hauv av no. Ntuj los nag hlob sab hauv txias tag li lawm, yog li ntawd kuv xav hais tias koj los nrog kuv pw saum txaj no ntshe yuav zoo dua. Ua li ntawd los tau kawg. Tau raws. Ua li cas no? Koj hloov siab lawm los? Ntawm no yog txoj kab yuav thaiv koj thiab kuv, txwv tsis pub koj hla los kiag li no. Yog hais tias leej twg yog tus uas hla los tus ntawd yog tus txhaum. Tsis txhob hla los kiag li os, koj puas hnov yam kuv hais rau koj, kuv tsis zam na. Koj thiab kuv wb twb yog niam txiv lawm ne tsis yog los? Ua li cas ho tseem yuav kev txaj li ko na los? Yog hais tias hnub twg koj ho them nyiaj tag rau kuv lawm, koj twb hais rau kuv hais tias wb yuav sib nrauj hnub ntawd ne, koj tsis nco qab lawm los? Yog hais tias tag nrho tiam ntawm no kuv them tsis tau koj cov nuj nqis ces kuv kuj yog koj tus txiv mus li qub tas li xwb, mas txoj hlua ntawm no tseg tawm xwb. Koj yeej paub hais tias ntawm koj thiab kuv yog li cas los sav, tsis txhob li no, kav tsij puas tau los. Txawm li cas los nyob rau daim ntawv yeej teev tseg tias wb yog niam txiv lawm. Yog hais tias kuv tsis rhuav tshem, wb yeej yog niam txiv mus tag ib txhis. Koj na Kab Zuag, ua li cas koj yuav maj kho koj lub rooj tsev ua luaj? Tej zaum hnub no nws kuj yuav tsis xaus nag lawm los kuj paub tsis tau. Yeej tsis yog hais tias li ntawd thiab xwb Vaj Huam. Twb yog hais tias kuv xav coj koj los saib khaub ncaws, yog hais tias tsis kim kuv xav yuav ib ce rau koj. Wb mus lub khw sab tid yom. Vaj Huam, lub khw ntawm no nws kim heev li no. Nyob rau hauv lub nroog ntawm no, lub khw ntawm no yog lub uas loj tshaj plaws li ntawd lawm. Lawv tseem xaws khaub ncaws rau cov vaj loog tib si hos, tsis hais yog cov celebrity los yog tias cov nom tswv, lawv yuav tuaj hauv lub khw no thiab xwb. Txawm hais tias lub khw ntawm no cov nom tswv lawv yuav nyiam tuaj yuav los cov neeg dog dig li peb no yeej nkag mus tau. Los wb mus lawm, wb mus saib sab hauv seb zoo li cas. Vaj Huam. Wow, koj sim saib saib cov xim no zoo nkauj heev li os. Cov ntaub los kuj tuab heev li. Es, ces ntawm no los ua cas yuav zoo nkauj ua luaj? Vaj Huam, los sim las. Kuv los, kuv yeej tsis tau xav yuav li os los. Tsuas yog sim hais tias ho puas phim thiab xwb, yog hais tias tsis yuav los tsuas cas kiag li os. Tsis tshua kav tsij mus, kuv muab rau koj sim os. Na, Vaj Huam, sim rau kuv saib na. Tau huab tais, kuv los lawm, muaj lus dab tsi txib tau? Koj muaj nyiaj npaum li cas muab tag nrho rau kuv na. Ha? Nyob zoo Kab Zuag. Yog kuv yog tias kuv tus twj ywm ntawm no yeej yuav tsum xeem tau xwb li na. Tij laug Tub, koj hais rau kuv hais tias yog hais tias koj xeem tau lawm koj yuav tuaj nqis tsev hais kuv no koj puas nco qab lawm na? Yog kuv tseem npaj siab tos ntsoov koj thiab xwb hos. Tam sim no kuv yog neeg muaj koob nrov npe heev li lawm na. Kuv lub neej yav tom ntej tseem mus deb heev. Koj yog ib tug ntxhais npab no toj siab xwb, koj yeej tsis phim los ua kuv tus poj niam kiag li lawm koj puas paub? Khiav mus! Yog koj xwb los sav, tus tub txawj sau paj huam, hais txog txoj kev coj zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb, ua qhov tseeb tiag yus lub siab mam li hiav tshaj plaws. Yog txhais tau li cas no? Kuj yog hais tias lawv txawj sau paj huam thiab xwb, ua qhov tseeb tiag lawm lub siab mam xav ntsoov txoj kev phem thiab xwb. Koj sim mus tsom iav saib seb koj thiaj yuav paub. Koj hais lus saib tsis taus kuv los? Hais txog tus ntawm no, nws ces yog koj tus qub hluas nkauj uas thaum ntawd koj piav rau kuv ntag los? Koj twb hais tias koj tsis tham nws lawm no ne, ua li cas sib pom no xwb ua cas yuav tham ntau ua luaj? Os, me koj niam, koj txhob chim kiag li mas los, hauv kuv lub siab no tsuas yog muaj koj xwb na. Tus niam neeg zoo li nws no na, yog ib tug ntxhais pem toj siab xwb, twb tsis paub ntaub paub ntawv dab tsi kiag. Yog koj xav kom koj tau lub neej zoo ces yuav tsum tau mus yuav ib tug thov laus lawm xwb, los yog hais tias mus hlub tej niam yau. Yog hais tias yuav nrhiav ib tug txiv laus hluas li kuv no thiab nplua nuj na tsis muaj hnub kiag li. Txav kom deb me ntsis no, yog koj hais li cas rau kuv tus poj niam no? Kab Zuam, ces ntawm no mas phim kuv tshaj plaws li tiag. Koj txawj xaiv khaub ncaws heev li. Yeej yuav tsum muaj tseeb li ntawd los. Tsis yog hais tias kuv txawj xaiv khaub ncaws thiab xwb, kuv haj tseem txawj xaiv ib tug txiv zoo nraug li koj thiab hos. Ib txhia neeg nyob rau ntawm no twb piv tsis tau, koj ntiam tias tsw qab kiag li. Xav tsis txog hais tias nyob rau hauv lub nroog ntawm no yuav muaj tej tug neeg uas zoo nraug tag npaum li no nyob thiab. Niag ntxhais ntawm no nws yog ntxhais toj siab thiab xwb, nws tsis phim koj kiag li os na. Tus uas phim koj na, nws yog kuv ntau dua. Yog li ntawd no koj puas kam los nrog kuv nyob? Yam twg koj ntshaw kuv mam li yuav kom tau. Tag nrho cov poj niam hauv teb chaws Suav no yeej tsis muaj leej twg piv tau kuv tus poj niam no kiag. Qhov uas kuv tau sib yuav nrog nws yog kuv txoj hmoo zoo lawm. Tus neeg zoo li koj tus ntawm ko thiab xwb, yuav ua li cas piv tau kuv tus poj niam? Koj yeej tsis muaj yam dab tsi uas yuav piv tau kuv tus poj niam ib khub me me. Koj tus neeg ntawm ko! Kuv lub npe hu ua Tub Lwm, yog tus sau paj huam nyob hauv Vaj Loog. Maiv Xyooj txiv nws yog ib tug maj xej thim uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob hauv peb lub nroog no. Koj tus ntawm ko yog leej twg ua cas haj tseem tsis paub txog nws thiab? Koj puas paub hais tias lub khw ntawm no yog ib lub khw kim heev li lawm? Cov khaub ncaws uas nyob rau lub khw no na ces pheej yig tshaj ces twb yog 100 npib lawm hos. Yog hais tias neb xav yuav na, koj yuav tau mus muag khoom vaj khoom tsev mas thiaj li yuav tau ib ce los hnav xwb. Yuav tau li cas ces kuj hnav li ntawd thiab xwb. Hais txog kuv tus me txiv ntawm no, tab txawm hais tias muaj muaj tso los hnav kiag xwb los nws haj tseem zoo nraug heev li. Txawm hais tias khaub ncaws yuav kim npaum li cas los yog hais tias tus neeg dab tuag nws hnav lawm, yuav ua rau ces khaub ncaws ntawd xiam xoo heev li na, koj tsis paub los? Koj tus neeg ntawm ko, koj xav hais tias kuv tsis muaj nyiaj yuav no? Vaj Huam, tsis txhob mus txawv lus nrog nws kiag li os na. Tus neeg zoo li nws tsuas hais tias xav thab plaub li ntawd thiab xwb. Tsis txhob mus quav ntsej, lawv wb mus. Puas ntau thiab no? Ua cas koj ho yuav muaj nyiaj ntau ua luaj, yog koj mus muab qhov twg los? Twb yog kuv khaws tau hauv chav uas sib khaub ncaws hauv xwb. Kuv yeej ntseeg tsis tau kiag li, koj yog ib tug neeg ua liaj ua teb xwb cas ho yuav muaj nyiaj ntau tag npaum li no? Kab Zuam, koj pom lawm los? Hais tias koj niag qub hluas nraug ntawm no na, yeej tsis yog txiv neej yawg kiag li, koj hais puas yog? Nyob zoo os, xav tsis txog tias neb ob leeg yuav tuaj ntawm peb lub khw no thiab. Xib fwb Lwm thiab niam yij hlob Maiv Xyooj, neb xav tau kev pab dab tsi os? Qhov uas wb tuaj hnub no vim yog xav tuaj pab neb yuav khaub ncaws li ib ob ce mus hnav xwb os. Tiam sis ho tuam thawj los ntsib ob tug niag neeg pluag ntawm no thiab, ua rau wb tag a loos twb tsis xav yuav khaub ncaws lawm. Yog xav kom wb yuav ces ntiab nkawd tawm mus na, koj thiaj li yuav tau wb cov nyiaj. Ob tug niag neeg pluag ntawm neb na, kav tsij tawm hauv kuv lub khw no mus. Yog leej twg? Rua koj lub qhov muag kom loj loj saib seb daim ntawv no yog dab tsi. Tuaj huab tais coj nws tus poj niam tuaj saib khaub ncaws, koj tsis xav mus txais tos kiag li los? Nyuag yaus nkag siab lawm. Nej tab tom dab tsi no? Khiav mus seb kuv no. Yawm los, twb yog tias ob niag pluag ntawm no na tuaj tsis tab meeg rau xib fwb Lis thiab me ntxhais Maiv Xyooj nkawd, kuv thiaj tab tom yuav ntiab nkawd tawm peb lub khw no xwb. Pluag tag npaum li ntawd yuav tsis tau peb cov khaub ncaws li as. Kaw koj lub qhov ncauj tam sim no. Kuv tsis tau qhia rau koj li los, leej twg los xij yog tias nkag los peb lub khw no lawm yuav tsum tau txais tos, txawm hais tias yuav muaj thiab pluag los tsis tseem ceeb. Nej no, cab nws tawm mus tam sim no, kuv tsis yuav koj hlo rau kuv ntxiv lawm no. Thov los pawv, kuv yuam kev lawm, thov txim os. Txawm li cas los thaum neb ob leeg tsis txhob xav li cas, kuv tus neeg ntawd nws tsis tshua paub tab pes tsawg thiaj ua tau qee yam siab neb lawm. Li cas los thov neb zam txim rau kuv thiab na. Tsis ua li cas li os na. Yog hais tias koj twb paub txog koj txoj kev txhaum lawm, qhov uas wb tuaj hnub no tsuas yog hais tias xav tuaj txhawb nqa koj lub khw no, tiam sis xav tsis txog hais tias yuav raug ob tug neeg ntawm no hais lus saib tsis taus. Koj paub hais tias koj yuav li cas lawm puas yog? Kuv paub zoo kawg li lawm. Nej na, cov tub txib, los cab ob tug neeg ntawm no tawm mus tam sim no so, nkawd tuaj tsis tab meeg nyob rau peb lub khw no. Yog vim li cas thiab no? Kuv tsis kam kiag li, tso kuv! Ua tsaug na. Tsis ua cas li os. Ua cas tub huab tais yuav mus txawv ua luaj li lawm? Hnub i los kuj hais tias kom peb mus dob nroj, hnub no los haj tseem los kho vaj kho tsev li no thiab. Kuv yuav mus pab tub huab tais, kuv ntsia tsis tau lawm. Tawm koj na, tub huab tais twb hais tias kom peb nyob twj ywm thiab tsis txhob qhia tias nws yog leej twg no rau lwm tus paub kiag li. Yog li ntawd peb ho yuav ntsia tub huab tais tiv txoj kev txom nyem li no tau thiab los ha? Yeej tsis txom nyem kiag li os. Koj sim saib mas, ua lwm hnyav puas cas los tseem luag ntxhwb ntxhi xwb na. Zoo li no yog tab tom muaj kev kaj siab heev xwb. Vaj Huam, twb yog nyob kuv chav nws xaus nag lawm, Yog li ntawd hmo no ntshe kuv yuav tsum tau nrog koj pw hauv koj chav no lawm na. Kuv pw hauv av no xwb los tau? Zoo li hais tias nag hmo wb twb muab kho lawm los sav, ua li cas ho tseem xaus nag tau thiab? Twb yog hais tias hlub rau tsev nws qub zog lawm, yog hais tias xav kho yuav tsum muab yaws kom tag nrho. Zoo li hais tias ntuj los twb tu nag lawm ne. Yeej tsis muaj leej twg paub hais tias ib pliag ntuj yuav rov qab los nag dua los tsis los puas yog li ntawd no. Kuv kev txhawj los kuj tseem tsis tau zoo thiab ne. Tsis txhob hais dag ntxiv los, kav tsij mus pw hauv koj chav. Ua li cas koj siab phem luaj ntag los? Nag hmo kuv twb kam cia koj nrog kuv pw ne, thiab haj tseem cia koj pw saum kuv txaj tib si. Hmo no kuv thov los nrog koj pw es pw hauv av xwb, koj yeej tsis kam tiag tiag li los? Kuj vim yog hais tias kuv ntseeg kuv tus kheej tab sis koj tus ntawm koj, leej twg ho yuav ntseeg siab? Ib tsam thaum kuv tsaug zog lawm no, koj ho yuav sawv los ua li cas rau kuv ne? Kab Zuag, kuv li kev txhawj nws yeej tseem tsis tau zoo tiag tiag li ntawd hos. Ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj yuav cia kuv ntog mov li no ib hmos kaj ntug plaws los? Yog hais tias kuv haj tseem mov tshaj qhov ntawd no ntxiv thiab, tus uas yuav saib xyuas kuv ces twb yog koj xwb ne los? Ua li los mas, ua li os. Yog li ntawd hmo no koj nrog kuv pw saum txaj los tau os na. Tiam sis tag kis koj yuav tsum tau nrog kuv rov qab mus kho lub tsev no dua thiaj li yuav tsis txaus nag lawm, koj puas hnov? Ua li ntawd. Ces kho nyias ntawm no tus tswv khw ntawd yog tus uas muaj rau wb, nws kim heev li na. Yog li ntawd kuv mam li muab xam koj cov nqi tag nrho. Tam sim no koj los twb pib zoo zuj zus lawm, yog koj yuav mus hnub twg no los? Ces qhov ncauj kim kim ko yog tus tswv khw muab rau koj xwb na, ho yuav muab xam rau cov nqi uas kuv tshuav koj tau li cas no? Qhov uas kuv tshuav koj nqi ntawd yog kev cog lus ntawm koj thiab kuv wb, raws li ntawm kuv lawm tsis muaj leej twg yuav them tau. Ua li os, kuv nkag siab lawm. Koj mam li them koj xwb los tau. Kab Zuag, koj puas paub hais tias qhov uas kuv tau los ntsib koj, nws yog kuv txoj koob txoj hmoo zoo. Kuv zoo siab tshaj plaws li os uas kuv tau los ntsib tus neeg zoo li koj nyob rau tiam no. Tsis tau yuav hais dab tsi los, li heev li lawm kav tsij pw. Tag kis wb haj tseem yuav tau mus muag khoom li ntawd thiab hos. Muab ib tais rau kuv na, nws qab kawg nkaus li os. Kuv tus txiv noj kiag mas nws hais tias qab tiag tiag li lauj, tsis tau noj tej yam uas qab npaum no los dua. Yog paub hais tias cov qab no qab tag npaum li no ntshe kuv twb txhom los ntev lawm lauj. Muaj tseeb li ntawd kawg, muab ib tais rau kuv thiab, ntim ob tais rau kuv mus tsev os. Kuv yuav ob tais mus tsev thiab os. Yog peb tais os na. Ua tsaug ntau ntau nej sawv daws haj tseem nyiam, koj tais tau los? Muab ib tais los rau kuv noj ntawm koj tso. Txoj kev. Nyob zoo txiv ntxawm, yog nej sawv daws tuaj yuav cw ntawm kuv los? Koj txhob xav hais tias koj ua li no los peb yuav tsis paub txog koj txoj kev liam no na. Qhov uas koj ua cov cw nrov qab na twb vim yog koj nrhiav peb cov xuj los ua xwb los sav. Ua cas yuav hais lus vwm ua luaj? Yog cov xuj zaub mov no los? Ua txuj tsis paub lawm thiab no los? Kwv tij neej tsa, nej mloog kuv hais os, vim hais tias niag ntxhais ntawm no yog niag ntxhais tsis tsim txiaj, peb thiaj tau ntiab nws tawm hauv peb lub tsev mus lawm. Nws niam thiab nws txiv tuag puag thaum nws tseem yau lawm. Kuv thiab kuv niam ua li yog tus uas tua nws loj hlob los. Thaum uas nws loj tes niam lawm, nws yog ib tug ntxhais uas tsis mloog lus, muaj lub siab lim hiam ntxeev siab rau kuv niam peb, haj tseem nyiag cov xuj peb ua zaub mov tawm peb caj ces nrog nws khiav tawm hauv tsev tib si thiab. Nws yeej tsis yog neeg zoo kiag li. Yam kuv tus me tub hais ces muaj tseeb txhua yam, nws nyiag kuv li xuj ua zaub mov thiab xwb. Cov zaub mov ntawm no na kuv niam kuv txiv yog tus uas qhuab qhia rau kuv puag thaum kuv tseem yau los lawm ntag. Xav ib liam rau kuv no puas yog? Vim yog nej paub hais tias kuv muag cw tau zoo heev li lawm nej thiaj li xav tuaj txeeb lub los no puas yog no los? Tsis txhob txawj dag li os, cov niag kab ntawm no puag thaum ub peb twb tsis kam tuav thiab twb tsis kam noj li na. Vim yog hais tias kab ntsuab nws los qhia peb noj peb thiaj li paub noj xwb los sav. Nws hnub nyoog npaum li no thiab xwb, yuav ua cas paub hais tias tej kab ntawd zoo noj? Yeej yuav tsum yog hais tias nws nyeem pom nyob rau hauv kuv phau ntawv qhia txog ua zaub mov thiab xwb nws thiaj li paub los ua na. Yog tsis li ntawd nws yeej yuav tsis paub txog kiag li os. Hais txog kuv niam kuv txiv txheej puag thaum ub, nkawd yog ob tug uas ua cov hab av ham muag, tsis muaj leej twg hais tias tsis paub txog nkawd kiag. Thaum nkawd tuag mus lawm nkawd thiaj muab phau ntawv ua zaub mov rau kuv, niag pog ntawm no yog tus uas txeeb mus lawm tiag. Nej iab liam nws li ko nej puas muaj pov thawj dab tsi thiab na los? Pov thawj ces txawm yog kuv ntag, kuv ces txawm yog xib fwb lwm, yog tus sawv paj huam nrov tshaj plaws nyob rau vaj loog. Kuv muab kuv lub meej mom los qhab pab kam tib si thiab, nej ho puas kam ntseeg kuv? Qhov uas Kab Zuag paub noj cov kab ntawd no ces twb vim yog nws tau cov xuj ua zaub mov los ntawm tus phauj no. Yog hais tias muaj mloog mus lawm, Kab Zuag nyuam qhuav ib tug ntxhais xwb ua cas nws ho paub tias tej kab no noj tau no thiab yom? Twb tau zoo nyob lawm ua cas ho tsis nyob twj ywm ntawm chaw? Yog koj haj tseem xav tuaj tsim teeb meem rau kuv thiab no los? Koj xav hais tias kuv ntshai koj no los? Kuv coj cov tub rog ntawm no lawv nrog kuv tuaj tib si thiab na. Tsuas yog hais tias kuv hais ib los xwb na, lawv kuj yuav muab nej txhom txhua leej txhua tus tag nrho. Thawj tub rog, hais txog niag pog ntawm no, nws nyiag luag tej li xuj zaub mov coj los dag hais tias nws yog tus tsim, txhaum kev cai loj heev li puas yog? Txhom nws cia na, cov neeg zoo no tsis pub dim kiag li. Tus txiv neej ntawd los koom tes nrog nws tib si thiab txhom tib si. Nej na, tsuag txhom lawv tam sim no, txhom coj mus rau txim kom tsis yog txoj kev ua tub sab kiag na. Tau raws, yog hlo, ua ntej yuav txhom kuv, kuv xav hais ob peb lo tso. Twb yuav mus nyob hauv nkuaj lawm, yog xav hais dab tsi ces kav tsij meem hais, tsam mus nyob hauv nkuaj lawm ces yuav tsis tau hais ib lo lus ntxiv kiag li lawm. Pas tab yog koj hais li cas rau kuv no? Koj hais tias cov zaub mov ntawm no ces txawm yog cov xuj uas koj niam koj txiv tseg cia rau koj no los? Txhua yam koj hais koj ho puas yuav ntseeg siab thiab? Yeej yuav tsum ntseeg siab lawm. Yog hais tias txhua yam yog txoj kev dag, ua li cas niag tub hluas ntawm no ho paub tib si thiab? Tus dag ces txawm yog koj thiaj xwb os, kav tsij lees txais qhuav tseeb kiag. Yog li ntawd kuv xav nug ib los ntxiv, ua ntej yuav kib cov cw ntawm no kom qab zib npaum li no na, yog yuav tsum ua li cas tiag? Kuv pog, koj sim hais rau kuv me ntsis seb. Yeej tsis nyuaj dab tsi kiag li os. Qhov uas ua rau cov kab ntawm no nws cov nqaij qab zib twb vim yog hais tias thaum sij hawm kib ntawd na muab pem thaj rau li ntawd thiaj xwb. Ua cas ho yuav yooj yim ua luaj, tiam sis kuv lub xub zaub mov ntawm no na tsis tas yuav rau pem thaj li hos, los twb qab heev li lawm. Yog hais tias koj tsis rau pem thaj, cov niag cw liab ntawm no nws cov nqaij yeej yuav tsis qab zib kiag li, tsuag tsuag ib yam li dej thiaj xwb os. Wow, zoo heev li os. Zoo li hais tias koj yuav paub zoo tas tas li na kuv pog. Yog, twb yog kuv li xub ne, ua cas koj ho tseem tsis kam lees thiab? Koj na Paj Dig. Dab tsi? Muab lub yias los rau kuv, kuv yuav kib cw rau lawv saib. Ua li os. Tias loj lawm lauj, nej sim saib seb ho pom qab no yog cov tshiab na. Ua li kiag peb mam li pab saj na. Tawm nej cov cw kib thiab kua txob xwb los sav. Kuv hnov tau hais tias cov ntawm no tseem qab tshaj cov pas tas lawm thiab tiag. Yog lawm, lawv hais tias cov neeg txawj ua zaub mov na, txawm hais tias yuav kib sawv kua txob kiag xwb los yeej qab kawg nkaus li lawm. Sij hawm no kuv yeej ntseeg hais tias nej cov ntawd nej xav tsis tau mam rau kab zuag xwb. Yog hais tias nej muaj cov xuj li nej hais ntawd na, nej yuav tsum ua zaub mov muag lawm, nej twb tsis ua dab tsi kiag li sav. Tus ntxhais ntawm no yeej txawj ua zaub mov qab tiag tiag li ntawd hos. Txhob dag dag. Nej txhom tsis tau li ntawd. Txhom tus niag nrag no mus. Ua ntej kab zuag yuav kib tau cov cw ntawm no, nws tsis tau saib cov xuj dab tsi kiag li os. Kuv yeej ntseeg, txhom nws mus, txhom nws mus. Tuam thawj tub rog Liam, tim ntsej tim muag niam txiv pej xeem li no, koj yuav tsum muab kev ncaj ncees rau kab zuag na. Nej peb tug ntawm nej na, ua li cas haj tseem iab li hais tias tus ntxhais ntawm no yog nej cov xuj ua zaub mov mus thiab nej yeej pom zoo hais tias nws ua nws xwb los sav? Raws li txoj kev txoj cai uas txiv huab tais tau teeb tseg, cov neeg uas iab liam lwm tus yuav tsum tau khiav tawm lub zos no mus. Tub txib, txhom lawv cia soj. Yog, kuv thov tiag tiag li os, tuam thawj tub rog, thov koj tsis txhob txhom peb kiag li os. Txhua yam peb ua mus no twb vim yog hais tias peb tau luag txib los ntawd, Tub Lwm thiab Maiv Xyooj nkawd ob leeg thiab xwb. Yog hais tias nkawd tsis txib peb, peb twb tsis ua yuam kev loj tag npaum li no. Thov koj tiag tiag. Peb txoj kev txhaum ces yog koom tes nrog cov neeg phem li ntawd thiab xwb os. Vim hais tias nkawd yog ob tug uas kom peb ib liam li no thiab xwb tiag. Txhom Tub Lwm thiab Maiv Xyooj nkawd ob leeg mus tib si, txhob pub dim kiag li no. Kuv yeej tsis tau hais li ntawd, kuv tsis hais li ntawd no. Tiag, ua li cas kuv haj tseem yuam kev tag los yuam kev dog lawm thiab.